Ko odola dive koga palem kedingje pes bari gužva, hem na sine len so te han, vikingja ple učenikon hem vakergja lenge: Žali mange tano bašo narodo, soske veke trin dive tane stalno uzo mande, hem nae so te han. Ako mukava len bokhale ko lengere khera, ka omalaksinen ko drumo, soske nekoj olendar ale tane duraldan. Hem oleskere učenikija odgovoringje leske: Šaj li nekoj ki akaja pustina te arakhel dovolno hajbaske baši sa akava narodo? Hem pučhlja len: Kobor mare isi tumen? A ola vakergje: Efta. Togaš zapovedingja e narodoske te pružinen pes ki phuv, hem lelja o efta mare, zablagodaringja hem phaglja len, hem dela len sine ple učenikonge te čhiven len. Hem ola čhivgje len anglo narodo. Sine len hem hari mačhe, hem koga blagoslovingja len, zapovedingja te čhiven len hem olen. Hem hale hem čalile, hem vazdingje efta korpe so ačhile kotora. A sine okolu 4000 manuša so hale hem mukhlja len. Hem odma khuvgja ko brodi ple učenikoncar, hem alo ki okolina Dalmanuta. Hem o fariseja iklile, hem počmingje te prepirinen pes oleja, rodibaja olestar znako taro nebo, te iskušinen le. A ov hor dišingja ki peste ko duho plo hem vakergja: Soske akava pokolenie rodela znako? Čače vakerava tumenge, nae te del pes leske znako baši akava pokolenie. Hem mukhlja len palem, khuvgja ko brodi, hem nakhlja tari javer strana. Hem o učenikija bistergje te len maro, a sine len samo jekh maro peja ko brodi. Hem zapovedingja lenge vakeribaja: Dikhen, arakhen tumen taro farisejsko kvasac, hem taro kvasac Irodeskoro. A učenikija javer halile, hem kerena sine lafi maškar peste: Vakerela amenge agjaar soske nane amen maro. A o Isus koga halilo odova vakergja lenge: Soske mislinena deka nae tumen maro? Panda li na haljovena hem na svatinena? Baralo li tano tumaro srce? Jakha isi tumen, a na dikhena? Kana isi tumen, a na šunena? Hem na setinena li tumen koga phagljum o pandž mare ko 5000? Kobor korpe pherde zalagoncar vazdingen? Vakergje leske: 12. A koga phagljum efta mare ko 4000, kobor korpe pherde zalagoncar vazdingen? Vakergje: Efta. Hem vakergja lenge: Panda li na haljovena? Hem ale ki Vitsaida, hem ange leske jekh korolo, hem molinena le sine te dobrinel le. Ov astargja le e korole taro vas, ikalgja le avri taro gav hem čhungargja ko jakha leske. Čhivgja ple vasta ki leste hem pučhlja le: Dikhea li nešto? Vazdingja pe jakha hem vakergja: Dikhava manuša sar phirena, dikhava len sar kašta. Palo odova palem čhivgja ple vasta ko leskere jakha, hem lelja te dikhel sastilo, hem dikhela sine sa jasno. Hem bičhalgja le ko leskoro kher vakeribaja: Ma khuv ko gav hem nikaske ma vaker. Hem iklilo Isus ple učenikoncar ko gava ki Kesarija Filipova, a dromaldan pučela len sine ple učenikon vakeribaja lenge: So vakerena o manuša, koj sium me? Ola vakergje leske: O Jovan Krstitel, javera vakerena o Ilija, a o trita vakerena deka sian jekh taro prorokja. O Isus pučhlja len: A tumen baši kaste računinena man? O Petar ko odgovor vakergja leske: Tu sian o Hristos. Em zabrangja lenge nikaske te na vakeren baši leske. Em počmingja te sikavel len deka o manušikano čhavo trebela te cidel but, em te ovel otfrlimo taro starešine, o prvosveštenikja hem o knižnikja, deka ka mudaren le, em deka palo trin dive ka voskresninel. Otvoreno lela o Isus te vakerel lenge. A o Petar cidingja le ki strana korkori, em počmingja te džal protiv bašo dova so vakerela. Ama ov irangja pes, dikhlja pe učenikon gelo protiv, em vikingja e Petreske, vakergja: Dža tuke mandar, Satano, soske tu na mislinea baši okova soj tano Devleskoro, nego baši okova soj tano manušikano. Em vikingja e narodo zaedno ple učenikoncar em vakergja lenge: Koj mangela te avel pali mande, neka odrečinel pes pestar, em neka vazdel po krsto, em neka džal pali mande. Soske koj mangela te spasinel pli duša ka našavel la, a koj ka našavel pli duša baši mange hem o evangelie ka spasinel. Soske soj korisno tano e manušeske, ako dobinela celo sveto, a pli duša našavela? Soske so šaj o manuš te del ki zamena baši pli duša? Soske koj ka ladžal mandar hem taro mle lafija ko akava grešno pokolenie koj kerela preljuba, hem o manušikano čhavo ka ladžal olestar koga ka avel ki slava ple Dadeskiri e sveto angelencar.